sa hotline. Online sa hotline. Diri ko ho kay kahapon, at least opisyal na nga ginpalayag, gindeklarar sang Team Asenso. Nga nanging kabahin na sang ila Big Four si Congressman Gasataya. Aside sini or previously, why pa man ini ang official declaration kahapon, actually nagagawa na nga ang inkwentruhan na this coming election is Abel Group versus Grace nga team o kon party. Now, kahapon officially, at least may ara na sang announcement kay ginhimo si Congressman Gasataya. Si Congressman Greg nagligad to nagpasiguro nga willing siya kag ang i-actually statement sung una nga gusto niya nga ma-maintain ang iya sining neutrality. Galing kay kabalo ka sa politika purti ka imon. Whatever relation nga napundar mo na upod sa imo kaalyado sadto sa politika, sa isa lang kapisok, sa isa lang kasitwasyon nga damawadaan salig o kung nagaduda sa imo, pwede na baliwalaon ang madugay na ginpundar nyo nga pag-abyanay o kung pag-inupdanay sa politika. Pero ari sa aton nga linya, joining us this morning is Congressman Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Action Art, may nga si mo, may nga gitsaton sa mga kultura sa mga katutupi. Salamat gid sa time no after New Year no bago lang gid kuliwat naka-istorya kang nakatawag sa imo. Kung officially kahapon I understand do nag-declare na kag manging kabahin ka na sa Team Asenso kag grupo sa ginatawag nga Grace, amo na ni ang final no nga ang nadangatan no sang political landscape sa Bacolod Sumungsan. Yeah, that's correct. Actually, ang kahapon tong press con, wala din mo niya planuhan. It was a spontaneous happening. No? In fact, wala ka di kuya any invite or whatsoever. Just wanted ka may activity dito sa Bantog, and then invite nila ni Mayor de Candel dito attend. So nagtampong ko, though I was a bit late no kasi ato dito, and then nag-hagay kami, and then nag-decide na lang sige, let's make the official announcement isang pag-merge no sang amon mga grupo with Mayor de Candel Okay. So, ini siya a formal declaration nga at least finally na-settle na gid nga ang team nga Grace amo na gid siyang set up for May 2022 election. That's correct. Actually, hindi man sila nga kung gulpiada bla kalawig man sang proseso nga nagluntad kadamo man sang mga nagkahalanabo no it's already public knowledge kung ano man nagluluntad since before filing, during filing, and then after filing, and then last I think was it November if I'm not mistaken atong mga allegations held against me party sa akong sining neutrality statement na ito kasi ko I just have to deal with it accordingly no? And then on the other camp klaro naman kung ano ang ilasin na mga positioning yan pa barangays, mga over social media, so on and so forth. So I will have to deal with it and have to decide also sa aton ng sinigatan na posisyon. Okay. So, sang una to nakita ko ang color mo do blue-green do amo na kisa do black ang nasuksok mo. This time guro puti na gid ni magamo ni? Bisa na color action art hindi ko siya particular color. There are times na naka-orange, there are times na the dark blue, navy blue, there was an instance correct na ito dark green, no, and so forth, no, kasi kung ako kung ano mo lang arata, no, do di kita ko particular, but I'm open Yes, sir. So, nagligad to, may mga barangay officials, especially kapitan for that matter, nga daw nag-declare ng support sa imo, pero pitiksin, tas kita ko do, nagakulo kambyo do, ano, pero tislinggo normal, guros politika na sa, no?
Well, ang iban na nagpabalo sa akon, ang ilang rason, because may mga pressure, and then ilang man sila protection na ng ilang mga JO, so that is why nga even previously nag-hatag sang ilang niya support sa aton, no? But because kuno nga they also want to protect their or job order man, then they have no choice but na mag-upod kung ano ang desisyon ni Mayor. Aha. Sir, ang akong concern naman kundi may mga programs and projects kita were expecting that this 2022 ang Bacolod General Hospital maumpisahan with this declaration, hindi ayhan ini maapektuhan, anong gina-expect naton kag anong development coming from DOH ini nga project? Well, as to the Bacolod City General Hospital, Action Art, last December, nakamit ang DOH with the city, no, with the Office of the Mayor. And then may pilaning sila ka mga documentary requirements na ginapangabay, na i-submit, no. Nag-follow up ako early January, at nagambal sa ako ng DOH, may schedule sila with the city for a meeting last week. But pagalo ko sa DOH nga nag-request ang city nga i-move naman na this week ang meeting para ma-explain sa DOH ang bila ka mga request ng mga papers kaya sila pangayo abi sa syudad, no. So as of this time ang muna ginahulat nga kung saan ko magkamit, no, para nga maplastar ang bila ka mga paperworks. As to the funding, ang national government already committed in fact ara na sa General Appropriations Act na for 2022 na ang Bacolod City General Hospital will have a total budget of 450 million for its construction. Ang 250 among sa gin-request natin sa Department of Health, and then ang 200 gin-request dugang abi ni Senator Mitch as his commitment sa nagkadto siya during the groundbreaking sang policy yung last year, no. So the budget is 450 million. Ang duta tapos naman ang donation between the Soli family and the city, ara na siya in place. Naka-coordination meeting naman, nag-request naman ko meeting with the DPWH 2 weeks ago, so they will coordinate with the DOH ang mga plano, ang iba ng mga requisitos from the part of DPWH sa submit naman sa DOH, no. So meaning ang ining mga kinahanglan ng mga ingrediente for the hospital is almost there, except na lang sinigit ngayo sa DOH from the LGU na ma-request sila for the certificate of need na pag-himuon natin. So I am hoping na hindi yaman because this project hindi niya Gasataya, kundi ini na project para niya sa Bacolod, para niya sa Pumuluyo, sa siyudad sa Bacolod. Yes, sir. So finally, may ara ka mensahe nga palayag para sa mga supporters mo kag sa mga isang una mga kalyado mo mga kapitan sa ara ka pa sa GP. Well, siguro start ang ako nagidlan niya number one, kapasalamat ko sa inyo, kapasalamat para ako sa atong mga supporters sa Action Art nga padayon nga salig sa ton, padayon nga naghatag sila sila commitment. There are barangay kagawads na nag-istorya sa akon kung ano ang aton mga desisyon. They would have to support my decision, no? And many of them already signified man sila sila intensyon na magatag man sa suporta sa kay Mayoralty candidate Albi Benitez Action Art, no. So muna nagpasalamat kita sa ila, no. And also diyan kita magpabalo sa aton sila kauturan na at around 11 o'clock sige nga aga mayara kita second round sang committee hearing Action Art the office of with Senator Aimee party sa establishment sa Bacolod City Special Economic Zone. So last week naka-hearing na kami and sa committee level kin-approve na to nila, and last Saturday nagpadala sa communication nga nag-request for another round of hearing sa Bungaka, no? So we are hoping na maging smooth sailing ini kinako ining impact sa
Okay. for Bacolod City, the establishment of the Bacolod Special Economic Zone. By the way, ining special ang economic zone authority ni siya, ano mangin function sini gani kong? Well, action art to man kada ko gid no kay number one, the moment we will have our own economic zone authority, amo sila ang mag-identify sang mga economic zone mga areas na ipasulod under the Bacolod City Economic Zone. So kung meron ka economic zone, there are foreign investments, no, like for example, ang demand subong for the renewable energy, no, ang Bacolod City or rather ang Bilog na Negros is being positioned as the renewable energy capital of the Philippines. So definitely we'll be needing more solar panels, no, so kinahanglan factory na so siya nakabutang nga makabuli aton kiti ang China. So I think ang presyo mahal kayo. Okay. Tungod ng tariff na gibutan sa Estados Unidos. Also, ini ng mga manufacturing plants dako ang mabulig sini sa aton. And during the hearing, ginpastar ko dito nga Bacolod City, isa sa mga lugar sa bilog na Pilipinas na national government na investments na unlike sa iba nga mga nag-apply for economic zone na mabutang pa investment ang national government action art. No? So Okay. one example, nag-insight na kon with Senator Drilon and Senator Aini and Senator Tolentino na siling ko ang Negros or ang national government may share diri sa Bacolod Old Airport. The Kabahin is being owned by the national government. So that can be utilized Okay. as an eco zone. And then may investments na naging butang ang national government smart ang ining Bacolod Negros Economic Highway. So, unlike sa ibang lugar na may mo padalan, diri sa aton may dalan na naging butang ang national government. So, imagine the investments nga pwede ipasulod, foreign investments nga ipasulod once you have an economic zone. No? So, we Okay. have ports. The airport is pila ka minutos from Bacolod City, and then the airport can be utilized as an airport only for the use of economic zone. So, dili makita natin ang mga bulig gabi the moment ma-approvean ini action. Sige, on that note, Kong, salamat gid sa time. Good morning and good luck. Thank you very much, Action Art. More power sa inyo sa Action Radio. Salamat din, may nagat. Action Hotline.